Paa. Tuhod. Paa. Tuhod. Ulo. Ulo. Balikat. Ulo. Paa. Ulo. Paa. Ulo. Paa. Tuhod. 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 Parang iba-iba ng tinuturo. Hoy, umunat sila o nakaganon. Ay, Hoy, straight. dapat daw ay nakaunat. Nakaunat, hindi anong mamaya. Pag daw po nakayuko ay tanggal na. Winner na yung isa. Ready, go. Paa. Tuhod. Balikat. Ulo. Paa. Balikat. Ulo. Tuhod. Tuhod. Balikat. Ulo. Ulo. Paa. Balikat. Tuhod. Ulo. Bote! And the winner is Tita Liz!